thina students sikholwa ukuthi uSibongile is not a criminal, ne? But it's just an example okuba thina singabafundi sivyushwa kanjani ilaw yase South Africa. Ilaw yase South Africa continues ukuba ngaba is brutalized and is oppressed singabantu abamnyama, and sizakwenza nantoni na ukuthi uSibongile aphume. Udlwengulo yinto echazwa ngamaxhoba njengenxeba elingapholiyo. Bathi nokuba bayalivula ityala kodwa maxa wambi amatyala aphelel'emoyeni. Ngokweenkcukacha manani zolwaphulo mthetho, izikhululo zamapolisa ezintathu eMpumalanga zinamanani aphezulu amatyala abikiweyo Udlwengulo. Amaxhoba athi awalufumani uncedo olukhawulezileyo. uSofi kutyholwa ngokuba wadlwengulwa ulathwe ngompu, umyeni wakhe wanyanzeliswa kuba abukele lo mfanekiso, kodwa kunangoku umenzi wobubi akakabanjwa. Bafika bathi sehle emoveni bahamba nathi ehlathini, babuyela lo munye wajika wahamba ulanza lemoto emgwaqeni wangena nayo ehlathini bayisearcha, lo munye wangirape. Ukwatyhola ngokuba kwiminyaka emibini egqithileyo intombi yakhe neminyaka 13 nayo idlwengulwe, ityala lisaqhuba. Kude kufuphi nale ndawo ePinar, omnye wasetyhini unxunguphele, intombi yakhe neminyaka 13 nayo yadlwengulwa, emva koko yarhoriswa. Uye wabeleka kwiveki ezibini ezigqithileyo, ityala livulwe ngethuba efika kwinyanga ye-9 ekhulelwe. It's like that. After 3 months, batobuya batothatha ama-DNA. Bese sebaya kulo mfana la kathi uyamsuspecta ngoba uthi lo mfana sukusela kwendeka lokho akasamlanzeleli. Amapolisa athi awabeka phambili lamatyala kwaye athi awenza ngokufanelekileyo umsebenzi wawo nangona liphantsi izinga lokubanjwa nokutshutshiswa kwabatyholwa. Kulast quarter 51.60% yabasola baboshiwe. Isikhululo samapolisa sasemayosi ePinar nakwabhokweni ziphakathi kwezikhululo ezingamashumi 30 kweli ezinamatyala odlwengulo aphezulu.